Il n'a pas besoin de rugir pour qu'on le craigne. Le sol seul parle pour lui. Une vibration sourde, une secousse régulière, une menace muette. Puis, il surgit, colossal, ancien, inarrêtable. Ce n'est pas un prédateur. Ce n'est pas un être vivant au sens ordinaire. C'est une force, une incarnation brute de la terre elle-même, un cataclysme à quatre pattes. Son corps est une montagne animée, une masse de muscles pétrifiés, de roches craquelées, de mousse ancienne. Sa peau est dure comme le granit, vivante comme la terre après la pluie. Des cicatrices creusent ses flancs, témoignage de siècles d'érosion, de bataille, ou simplement du passage du temps. Sa gueule, énorme, peut engloutir une charrette entière. Ses crocs sont comme des falaises. Ses défenses, de véritables piliers d'ivoire brisés, capables de pulvériser des murs d'enceinte. Mais ce n'est pas sa force qui terrifie. C'est sa lenteur, sa constance, sa certitude. Il ne court pas, il avance, et rien ne lui résiste. Villages, forêts, murailles, armées, tout se plie ou se brise. Pas par haine, juste par nécessité. Ses yeux brillent d'une lueur ancienne, une intelligence profonde, silencieuse, pas rusée, pas cruelle, mais déterminée, inflexible. Quand il regarde, ce n'est pas pour observer, c'est pour comprendre, pour peser, pour trancher. Là où il passe, le monde change. La terre s'ouvre, les fleuves dévient, les collines disparaissent. On raconte que ses pas ont façonné des vallées, ses halètements creusé des grottes, et sa colère fait naître les séismes. Certains pensent qu'il est l'un des premiers nés, une création oubliée, une sentinelle posée par les dieux pour veiller au bon ordre du monde. D'autres disent qu'il dort sous les continents, et que ses réveils sont des avertissements, des rappels que la nature, parfois, se souvient. Il n'a pas de meute, pas de maître, pas de faiblesse connue. Même les dragons s'écartent. Même les titans lèvent les yeux vers lui. Il ne cherche ni pouvoir ni combat. Il est un équilibre incarné, un rempart muet contre l'arrogance des civilisations. Et quand il retourne sous terre, dans un craquement sourd et un soupir de pierre, il ne laisse pas que des ruines. Il laisse un message, une cicatrice, un respect silencieux gravé dans les sols. Il est l'effondrement lent, la colère enfouie, le titan sans égal. Je suis un behémoth. À la semaine prochaine pour une nouvelle créature. Dis-moi en commentaire laquelle tu veux voir.